Kebo kebo anu makhang nuk yawi bini nok obo haya rokni komeno ko berkha karon ubuino ani nok obo haino media opaya ui tong malia Tini punga sini ang kuno madam te ang ko mangka tin Takhuk Suman ko Thumnai খুব aktif ko Thumnai sini amsani mi no blakanyo no stong thanga Takhuk klai ban ku posam ko hamya busta binno amno ang sia personally ang sini Tiprasa ko yang nanya pakai oi mane pakai bahai binno ko ha sangomno bakai subai ma ang Gangke mana asak sal kebang ma bisi kebang ma sekang rokang ke tangan yobo hai ke chubamwng bono chuba jagli ana abo rokno tei le tam sana muso Omo angle jeng kasi party tapi nama administratif ni level lo bo bahkai approach kaya omo sama nanya jeng jin nama kaji ko hangkai jeng sini bisi tango sini blog tango sini sini edisi tango yang tei jeng bahkai bono jeng kamu immediately omo da ko kolok sai lap dei immediately jeng wati si jano bin nong thamna bogai ang ini no sini mandai ni madam sabna ba ang kok salanya kok salai jeng sini bibinno administratif ingal tei jeng bahkai semana maseng immediately jeng tin bisi no jeng nanya mana chubamwng lo ba hai deng nai haino tin 1 2 ban nok tui phan ondu khung simi o je jaga o kichik michik dongara simi thapna no bo simi dana man ka kan ro bo hai de sai tongnai je jeng pura full nok no tangai ding no bo hai ro Now first guys first ini first it mak kaganai first it je tom Nangu omo mananya secondly jeng nanya je omo permanent solution nungthung omo no jeng nayo tapi no jeng at present le ang bo kaisa government ni ko yaba ta ko jeng sini party hote sini hote jeng tom khaiman omo jeng ta dai kadara nango am sayo ni samung tamo ko nang sabni biang ni thaisok abo ke te ang hengkai sini mandai amsani Tiprasa ni kaisa ado ang Tiprasa ado yang samung jotono nang khulumka ti khongkasangni jarawa nok bai mak krengkha kebo kebo anu makhang nuk yawi bini nok obo haya rokni komeno ko berkha karon ubuino ani nok obo haino media opaya ui tong malia no Kichik plat tonggui tabung simi yang sangbadi khai meni 2013 simi yang sangbadi khai meni sarkar ni chuba chu thu public ni chuba chu thu ke bano chuba chu khani kre ang jotono saimon ang bo hai borok ang kebo walai mungkrei kebo suglai mungkrei borok abahai sorol borok ang onok no ang ani lasiu ani friend circle logo kununa nang bahut lasiu tongui maria ani nok Kichik kepala no bui nok kaham tongo hai pana ang tongma sama ang kaham ken tong hai pana ani nok belai hanya family ang belai cost ko soliu abon bagina ang media faida nangka joto khajani lukurok anu ki subadi ang belai ke cost ko soli tongo abon bagai sago hamia ani family rogo belai hamia athini bagin nong nang chubamwng sanu isa norok chubadi asuno sawang tai bukha ko phailiya
kami hamsai rok ebe bisi wise kami hamsai rok kebangma chin Tiprasa Luku rok nok nuk manbayo kaham building no rok manbayo abo rok let nok tangi rija gyang tongkha na nung sangbadik khlai tong khoroksa reporter ngai de nono nasi gyang ngai tongkha chini Tiprasa data rok amsai ni abo to jotono no tangma sasine ang raiju joto borong no sawang जों सांबादिक खायनाय रक बसुगला कामाय खायबा जोंनो जत बरंनो सांबादिक खायो रां दंगो गाहाम दंगो होनै जोंनो जत होनो केनो बिसिंनि कक जत सांबादिक खायनाय रकनि फेमिलि हामिया आं प्रायनो साव सिनि सांबादिक खायनाय रक ओ इलेक्शन पाइमानि परे इलेक्शन सीजन रग कामाय ग्रै केबो नुखुं माइरं ग्रै केबो नुखुंगो फेमिलि बहुत प्रॉब्लम केबोनि बाइक इंस्टॉलमेंट होजा गे केबोनि मोबाइल लाई सुइमाया apa hai rok tongo same angbo condition tongo karon joto MLA minister MDC EM nong nang belai khulumai kok sawo tai joto amchaini lukurong no ma sawo je eni je jaga phanong jong sangbadi rok bahut kosto tongo abon bagino ani jung ano bui joto no rangri tongna sangbadi khai tongo sangbadi khai ke buli rang kre busuk manba 200 টাকা রজাগো 500 টাকা রজাগো 500 টাকা থক দানাই ফ্যামিলি দা চালক নাই না কাইসে বরক ইনস্টলমেন্ট রক দङ আবরক দা সুই थानाय बाहाय सरि नाय बा कुनु समय ताक तो न्यूज करै कंटेंट करै यूट्यूब नि रां चानाय हनिबो फाया कुनु समय न्यूज नि गो स्ट्राइक फाइ थांगो गाइडलाइन फाइ थांगो रां फाया ngै थांगो आबन बागै न जत नाय तंनाय ताकुते बुकस नरक जत Tiprasa media रनो तुबाति ताइ आं तो बेलाय चुगिया बागै नां दिनै अबाहायके asik bosor ngi thanga 2013 ni simi samungkai hemini angke bono phanang chubasur saja ang ani obadan tongo joto jagan saimono ang bom hai bro ang buini bagi ang sikango thangu ang ni jip tuk tuk sugia thang buini bagi sikango thangu ang tabu amon bagi ang suk sukli ang ma bagi ang niji sakhang lachi tuti phanang ma phakya ani nok Kichik kepla no bar phake no bar purwati ja pheno Kopung asui kap lagi no family yo tile no mamu bi kap lagi yo am bagi coba jadi place asu hayung go sung go media ro for pillar nei tabuk borom ni jagai tong sini jagai tong hungkangke sung bora bor segro hungkangke sini angko Tiprasa Takhuk thun kubun bosong pan thun bora bor seg hungkana sing ka bora bata rok mano ngai sung sini Koktwma Thumnai rong ni phasing obo oba hai sini charmung rok sung tole tong ma nane nang nangabo habang ni phasing honung tam sanam sung actually abo belai nampung mani somoyo jung kok kotor di kok guya jung Tiprasa media ro government jung pun maya sini mungoi state government tung ADC government tung jung prai no so nong ni bagi insurance dongnai family package dongnai kuno somoyo sajago kenobar aborok rejagya abon bagino iti ADC hapang tai state hapang no belai request khai sawo chini Tiprasa media thung wansa media thung jesa media phanung thung je furpilaro je kam khai tongnai ro youtuber thung jesa phanung thung जोंनो chini chubamwng ba chini naharmung जोंनो mas fano mai buti chatrok fano जोंनो norok kisa chubadi obono ani koimung tai norok no tai kaisi sawo जों Tiprasa media rokno belek khorsa tutungo abar rokno please mothak di norok ni kaham hamia जों nugu khobo जों khobjangnai nongni khobjangnai no kabang जों bisi khobui tongo जोंनो kisa chubadi norok naharmung kisa mokol जोंनो phewui nahati amsung paithak sung local netal ni phasing bong ni thangai nini o amchai to EM tai MLA tongna ungkai te ponche rogo thangai ko bisi rogo thangai nang je an nin nukni jung jalot tei nang kok de sarake ba ma laikha boktam ko to ponche to mai to ang sajagi asu karon kang norok saimana ang ni noita khenang nokhoro ba kun thikri je khorni duita are to nokhor lai parani member chairman ong to saw MLA rono borno ponche nai kolai to borno sairu bere tabuk ya onek din ngkha tai bosa kaisa kata ti rong thaga nor ni nok nai phinai chuba nai nei ro sai thu ba roni response mai
tango coba naik ini saya tango coba lagi actually abo semua merok saja yang tang di jet netarok nong ni kok ini saja kahas sih merok kamu no ang kena berang saya ni kau malia masaka kena buat ano coba mahai no buino busuba di kena anu coba lagi ke buino busuba coba sekali dia untuk populer atau naik borok bat jenuh itu jenuh hal yang kita borok anak মানে বরং না সিংগি উংলিয়া নুক জানা না হাজিবলে au ang jota borong no saimana labung simi yang sangbadi gui hada tero ni simi chung sangbadi kai mini kok din pa ni simi ini da komo bai sing